Cinta deungon Nabi, cinta. Na sayang deungon Nabi, juga sayang. Tapi kadang-kadang cinta, rindu, sayang deungon Nabi hanya sebatas di bibir saja. Pandai bak ucapkan, hana pandai untuk mengungkapkan. Pandai tapeugah cinta, sayang, rindu. Tapi, lé tanyoe ureuëng Pidie khususnya, nampak dari phon 12 Rabiul Awal hingga seterusnya, Jumadil Akhir singoh habéh, tanyoe tatem peugét khanduri maulid, tatem peugét dakwah. Nyan salah saboh tampak cinta geutanyoe keu Nabi. Pakon? Karena meunyoe teumpat-teumpat laén nyang kon bak dakwah, hék that teumpat ureuëng laén ramé. Hék teungku. Tapi deungon na dakwah, pat mantong na dakwah, mangat tapeugah ureuëng. Peue nyang akan geusampaikan lé gurée-gurée, soe mantong nyang peuceramah. Mudah lé tanyoe tadeungoe, taamalkan bacut demi bacut, bacut demi bacut. Tanyoe mi kan, mi. Mi. Tanyoe na dang pernah lé tarok ie mata tamohon beujeuet keu umat Nabi? Na dang pernah mi? Hantom. Na dang pernah tabeudôh teungoh malam, tamohon tarok ie mata, "Ya Rabbi, ya Tuhanku, neupeujeuet keu lôn nyoe sibagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Na dang? Hana. Proses ureuëng syiek tanyoe nyang Islam, geumeuturi antara ureuëng syiek agam dan ureuëng syiek inong. Ureuëng nyan beragama Islam, ureuëng nyan beriman. Lahé tanyoe juga menganut agama Islam, juga dalam keadaan beriman. Dan tamu Nabi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tanyoe nyoe mi kan hana pernah tamohon, tapi ka geubi. Le that mi nabi-nabi laén nyang pengen beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Di antaranya tapeugah, hai dua bèk guru. Bèk teungkawé dua. Hai, bèk muka dua beuh. Nyang bubur nyoe. Le that. Nyoe peudian murah. Le that. Nabi-nabi laén pengen beujeuet keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya tapeugah Nabi Musa alaihissalam pernah neukheun lé geuh, "Ya Rabbi, ya Tuhanku, lôn nyoe bisa berbicara dengan dirimu tanpa hijab, secara langsung." Nyoe Musa, peu kheueh na deungon ureuëng laén, hamba nyang laén, nyang jeuet lagée lôn cit deungon droeneuh? Jeuet peugah haba langsung? Na Musa. Soe teuma ya Rabbi? Muhammad. Watée geudeungoe nama Muhammad, ingat Nabi Musa. Sang hana na gohlom manusia nyang beunama Muhammad. Gah bak Tuhan lé nyan. Geukheun Allah Subhanahu wa Taala, "Memang, wahai Musa, gohlom lôn peulahé Muhammad nyan. Singoh bak akhé masa lôn peulahé, dan beliau menjadi nabi akhir zaman, nabi peunutupan." Oh, meunyoe lagée nyan, ya Rabbi, neupeuwafeuet lôn keudeh, neupeumeuninggai lôn keudeh. Pakon Musa? Singoh neubangkét lôn mantong watée Nabi Muhammad neuangkat sibagai nabi, lôn beujeuet keu umat Nabi Muhammad mantong. Pakon? Karena mulia that jeuet keu umat Nabi Muhammad. Sabab nyan kekasih daripada Ilahi Rabbi. Laén lom. Ya, bak saboh uroe. Halo, deungoe lé? That Abu Sangap, kan? Aneuk manyak nyang lhèe-lhèe boh meureumpée, kan? Tapeugah bèk garung, damai ibu. Nyang utoh lé kheun, lôn uku piatoe cit yue. Tiga-tiga ngon droe nyan. Tapi hana kheun bangunan nyoe, sabab na kheun. Ho bayeue rumoh. Bak saboh uroe Nabi tanyoe neujak ikot peperangan deungon para sahabat. Neulewatlah saboh lereng bukét. Ban neujak-jak deungon para sahabat, deuh neudeungoe su. Geukheun hatif. Arti suara hatif nyan deuh deungoe su tok. Suara tok deuh deungoe ureueng lam depan. Peue kheun? Allahumma ij'alni min ummati Muhammadin al-marhumi laha, al-maghfuri laha, al-mustajabi laha. Allahumma ij'alni min ummati Muhammadin. Ya Allah, ya Tuhanku, neujadikan lôn nyoe golongan, seubahagian golongan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena umat Nabi Muhammad al-marhumi laha, sabe dalam rahmat Droeneuh, al-maghfuri laha, sabe dalam keuampunan Droeneuh, al-mustajabi laha, sabe dalam keuadaan teurimong doa lé Droeneuh. Nyan su hatif. Artinya, deuh deungoe su tok lé sahabat Nabi, ureueng hana meupat. Bak watèe nyan neukheun lé Nabi tanyoe, "Wahai sahabat lôn, kaci jak eu sigoe pat su nyan. Di mana suara itu bersumber?" Neujaklah para sahabat watèe nyan neuék ateueh bukét. Ban neuék ateueh bukét, neueu teuk sidroe ureueng nyang serba putéh. Bajèe putéh, surban putéh, ulèe mata ka putéh, alis putéh, mandum putéh. Seluruhnya putih. Geujak teuk sahabat Nabi keunan, "Assalamualaikum ya Syekh." "Waalaikumsalam." Watèe nyan gaya itu di rumah nyan. "Gata nyoe sahabat Nabi?" "Ya." "Ah, meunyoe gata nyoe sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana peue tanyong lé lôn nyoe soe. Tapeutrok sigoe bak Nabi Muhammad bahwa lôn rindu that keu gobnyan, ingin bertemu dengan dirinya." Watèe nyan teungoh sahabat meurumpok ngon Nabi, neupeugahlah.